Вай дуьйцуш дара, АллахӀ Далла безнаш дуьйцуш дара вай. АллахӀ Далла везнарг, цуьнан хьал дийцира вай. Бусалба стаг уггар коьрта Ӏалашо хила езаш ю иза, АллахӀ Дела шена реза ван, АллахӀ Далла дукха безачарах ша хила, уггар коьрта Ӏалашо бусалба стеган а, зудчун а хила езаш ю-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шена дезачарах дойла вай, бусалба вежарий. АллахӀ Делах кхера деза вай, бусалба вежарий. Вай цӀандан деза вай дегнаш. Вай синош цӀандан деза вай АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу а массо а вочу сипаташха. АллахӀ Дела шена реза воцуш, АллахӀ Дала шен китаб чохь, шен элчанийн маттехула ца магийтина хила долуш долу а массо а вон хила долуш долу сипаташех, сакхталлашех а вай догӀмаш, вай синош, вай меттанаш цӀандан деза вай, бусалба вежарий, вай сутара хила деза АллахӀ Дела цӀена хила болуш болу лайш, ас-салихьинаш, царах хила гӀерташ сутара хила деза вай, бусалба вежарий. Бакъдолуш, веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайш кхаъ баьккхина-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Цо аьлла-кх: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: шен цӀена хила болуш болу лайш, шена дукха беза, ша шена реза хила болуш болу шен лайшна ша эхартахь хьан даккхий ниӀматаш кечдина-кх. Иштта ниӀматаш ду уьш, цкъа а адаман бӀаьрна гина, я хезна а доцуш, я цкъа а цуьнан хьесапе деана а доцуш, оццул даккхий ниӀматаш кечдина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ас-салихьунаш. Муьлш бу те салихьунаш, ай бусалба вежарий? И салихьунаш АллахӀ Дела реза винарш, АллахӀ Далла дукха безнарш бу уьш. И ялсамане АллахӀ Дала шен дуьхьа, шайн дуьхьа кхоьллинарш бу уьш. АллахӀ Дала уьзуш бен эцу ялсаманен чу бохуьйтур бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. الصالحون هم من صلحت المعاملة بينهم وبين الله وبين الناس على قدر الإمكان. И салихьунаш уьш бу уьш, шайний, Даллий юкъахь долуш долу цӀена хиларш бу-кх уьш. Шайний, Даллий юкъахь хила долуш долу цӀена хиларш бу уьш. Эцу кепара шаьш санна хила болуш болу шайн вежаршна юкъахь, йижаршна юкъахь долуш долу ма ницкъ кхоччу барамехь цӀена хиларш, уьш салихьунаш бу-кх. فتعلموا ما أمر الله بتعلمه. АллахӀ Дала омра дина хила долуш долу хаа дезаш, вайна билггал хаа дезаш хила долуш долу, вай Ӏамо дезаш хила долуш долу белхаш Ӏамий цара, Делан дозанаш Ӏамий цара, Дала магийнарш Ӏамий цара, Дала ца магийнарш тӀекхиий уьш, وعملوا به, цул тӀаьхьа шаьш Ӏамийна хила долуш долу эцу Ӏилманца Ӏамал, Ӏибадат деш берш бу уьш. ودعوا إليه, цул тӀаьхьа Ӏама а дина, цул тӀаьхьа шаьш цуьнца Ӏибадат а дина, шаьш Ӏамийна хила долуш долчуьнца Ӏамал ярехь шайн догӀмаш дӀанисдинчул тӀаьхьа кхиберш эцу дикане кхайкхинарш бу уьш. وصبروا على طريق الحق, и дикане нах кхойкхучу хенахь шен кхайкхамехь собаре хиларш бу уьш. والذي تعلم ما أمر الله بتعلمه. АллахӀ Дала Ӏамаде, АллахӀ Дала хьуна хаийла аьлла хила долуш долу, вайна хаза йиш йоцуш хила долуш долу, вай дуьне-эхарт балхах, вай динехь долуш долу боху, и Ӏама а бина. ثم عمل به في خاصة نفسه. Цул тӀаьхьа нахана ша хьалха и дӀадицале хьалха, цуьнца Ӏамал, Ӏибадат дарехь ша нисвелла. ثم دعا إليه. Цул тӀаьхьа кхиберш шен бусалба вежарий, йижарий эцу дикане кхайкха а кхайкхина, وصبر على ما يلقاه من الأذى. И дикане нах кхойкхучу хенахь, цхьаьллиг цхьа а шеко а йоцуш, мостагӀий хир бу хьан, хьо ца везаш хир бу хьуна, хьоьца хьагӀ лелош берш хир бу хьуна, хьуна олуш берш хир бу хьуна. Вайн элчанна нах хилла уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха шен девешин тӀера юьнда хьал. Шена олуш берш, хьо диканиг кхайкхочу хенахь хир бу хьуна, делахь а церан ца тӀем тӀехь хьо собаре а хилла, хӀунда аьлча АллахӀ Дела реза вахийтча къахьоьгуш хьо волу дела. Хьо мила ву хьуна хаа дела, хьайн ният хьуна муха ду хаа дела, и наха дуьйцуш хила долуш долу хӀумнаш Ӏадда а дитина, ахь даӀват дечу замангахь, нагахь санна хьо чекхвалахь, هذا هو الصالح, и ву иза АллахӀ Дала вуьйцуш хила волуш волу цӀена лай, АллахӀ Далла везнарг и ву-кх, وولي الله, АллахӀ Делан гергара стаг иза а ву-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен гергарчу нахах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен гергара нах шена дукха безар. Вай хӀинца бийцина хила болуш болнаш. И шена дукха безар билгалдоккхуш, Къуръан чохь боху: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». ЛадогӀалаш, само еш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша Шена реза хила болуш болу Шен гергара нах, царна цхьаллиг цхьа а кхерам хир бац шуна. И дӀакхелхачу хенахь, кхана догӀучу эхартахь, уьш гӀайгӀане хир бац хьуна, кхин берш гӀайгӀане хиллачу хенахь. «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь уьш бара-кх, хьакъ ма-дду ийман диллина бара уьш, Шех кхоьруш бара уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьакъ ма-дду ийман дуьллийла вай, бусалба вежарий, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах кхоьрийла вай, Делан гергарчу нахах хир ду вай. АллахӀ Дела шайна реза хиллачарах хир ду вай. АллахӀ Далла дукха безачарах хир ду вай. Нагахь санна и ца дахь, тӀаккха вай иблисан накъостий хир ду вай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу иблисах, цуьнан ямартлонах, цуьнан мекарлонашах Ӏалашдойла вай. «إن من أعظم مطلب في الإسلام», баккъала а, бусалба динехь, АллахӀ Дала бусалбе кхоьллина, валлалц хьайн дин дӀакхехьа дезаш хила волуш волу, оцу хьайн некъа тӀехь уггар йоккха йолуш йолу коьрта Ӏалашо, и муьлхарг ю те аьлча, «أن تكون حبيبا لله تعالى», АллахӀ Дела хьайна реза винчарах хьо хилархьама. АллахӀ Дела хьуна реза хилчарах хьо хилийта, уггар йоккха Ӏалашо, коьрта Ӏалашо и хила езаш ю-кх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен лайш кхаа декъе бекъна-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Шен лайш кхаа декъе хилар билгалдоккхуш: «ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا». Цул тӀаьхьа Ша Шен хаьржина хила болуш болу Шен лайш тептар делира Ша. Тептар делира Ша цаьрга. «فمنهم ظالم لنفسه», Ша и тептар деллачу хенахь, оцу Шен лайшех цхьа дакъа, хьалхара дакъа муьлхарг ду. Шен дегӀана ша шена зулам динарг вара хьуна. «ومنهم مقتصد», царах вара хьуна шолгӀа дакъа, юкъа меттера барамехь верг вара хьуна. «ومنهم سابق بالخيرات», царах кхоалгӀа дакъа, уггар деза дакъа, диканашкахь сихвайнарг, диканашкахь хьалхаваьккхинарг вара хьуна аьлла, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Шен лайша кхаа декъе бекъна, бусалба вежарий. Вай муьлхачу декъах ду те? Юккъерчу декъах ду те вай, я юьххьарлерчу декъах ду те вай, я диканаш сихвайинчарах ду те вай? Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканаш сихвайинчарах дойла, бусалба вежарий. Ша дегӀана зулам динарг и мила ву? «ومن يقرأ القرآن ولا يعمل به», бусалба вежарий, хьовсийша. Вай хоттур долуш ду шуна хӀара билггал. Хьалхарниг шен дегӀана зулам динарг АллахӀ Дала буьйцучарах и ву хьуна, Къуръан доьшуш ву иза. Къуръан доьшуш ву, бусалба вежарий, амма оцу Къуръанца Ӏамал еш вац-кх иза. Къуръан доьшуш ву иза, Къуръанца Ӏамал еш вац иза. И шена зулам динарг и ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Юкъа меттаниг, المقتصد, и мила ву аьлча, من يعمل بالقرآن, Къуръанца Ӏамал, Ӏибадат деш ву иза, في أغلب الأوقات, дукха йолуш йолчу хьелашкахь. ويقصر في بعض الأحيان, цхьайолу меттигашкахь, оцу Къуръан Ӏамал ярх вогӀа а вогӀий, ледарлонаш йийлахь, делахь шен дукха долуш долу хьал, Къуръан доьшуш ву иза, Къуръанца Ӏамал еш ву иза. Къуръанца Ӏамал йийриг бохург ду, бусалба вежарий, оцу Къуръан чохь долуш долу дозанаш лардар ду-кх, мегаш дерг, ца мегаш дерг вайна билгалдаьккхина ду оцу чохь, цундела и лардар иза ду, иза Къуръанца Ӏамал яр. السابق بالخيرات, диканашка кхиънарг мила ву? Диканашка хьалхаваьккхинарг мила ву аьлча, ومن يعمل بكتاب الله عز وجل, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу Къуръанца Ӏамал йийриг ву-кх иза. وبعمل السنة, цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатех тасавелларг ву иза. Къуръанций а, суннатций Ӏамал йинарг, иза السابق بالخيرات ву иза. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала диканаш сихвайинчарах дойла вай. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дела хьайна реза ву ахь хӀун лело деза те? АллахӀ Дела хьайна реза хилийта хьо стенах тасавала веза те? Царах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. من أعظمها نفعا وأجلها فائدة وزلفى من الله عز وجل. Оцу белхашех АллахӀ Дела хьуна реза веш, АллахӀ Дала, Дела шена реза хилчарах хьо хиларехь хьо некъ бечу хенахь, уггар чӀогӀа хьо шех тасавала везаш, уггар хьалха хьо шех тасавала везаш дерг ду хьуна. Иза ду хьуна Къуръан ду хьуна, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу. Хьо уггар АллахӀ Далла герга веш дерг ду хьуна иза. Шегахь уггар дукха пайданаш берг ду хьуна иза. Хьан ийман уггар чӀогӀа чӀагӀдеш дерг ду хьуна иза. Хьан Делаца долуш долу гергарло уггар чӀогӀа тадеш дерг ду хьуна и Къуръан. فلا نجاح للأمة ولا فلاح إلا بتلاوته وتدبره والعمل به. Я уммат декъала хир дац хьуна, хӀара уммат тоьлла хир дац шуна, нагахь санна оцу Къуръанах тасаделла и дацахь, и доьшуш и дацахь, и уммат, и бусалба нах и Къуръан доьшуш, цуьнан тӀехь долуш долчу ахькамашций, Делан къамеле ойла еш, тӀекхиа гӀерташ, цуьнца цхьаьна Ӏамал еш дацахь, и уммат ирсе хир дац, и тоьлла хир дац, и сийсаз хир ду-кх. Амма оцу Къуръанах и тасаделлачул тӀаьхьа а сийлалла, дозалла цуьнгахь ду-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اقرؤوا القرآن», вайга боху цо, бусалба вежарий, Къуръан дешалаш. Къуръан дешалаш, бакъдолуш кхана догӀучу къематденахь, хьо уггар бӀаьрзавеллачу хенахь, хьуна орца вала цхьа а воцучу хенахь, ахь дуьнен чохь доьшуш хила долуш долу Къуръан, ахь шеца цхьаьна Ӏамал деш хила долуш долу Къуръан, хьуна дукха дезаш хила долуш долу Къуръан, хьуна шафаӀатан догӀур ду хьуна. АллахӀ Деле доьхур ду цо, АллахӀ Далла хьалха хьасталур ду и Къуръан, я АллахӀ Дела, ша хьуна шафаӀат дайтахьара ахьа, хӀокху халонахьара кӀелхьарваккхийтахьара ахьа бохуш, АллахӀ Деле доьхур ду, АллахӀ Дала бакъо лур ю цунна, оцу Къуръано оцу халонашах кӀелхьарваьккхина ялсаманен чу вуьгур ву хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайх диканиг мила ву билгалдоккхуш, «خيركم», шух уггар гӀоле а верг, аьллачул тӀаьхьа, вай дуккха а хеттарш хила тарло цигахь, дуккха а хӀумаш дийца мегар ду цигахь, ХӀан-хӀа. Вай цӀераш йогӀур яц царна, даимана ма яхара. Шух гӀолехь верг, Делан Элчано аьлларг хьаэр ду вай. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух гӀолехь верг, Далла гергахь везий, сийлахь верг и ву шуна, и Къуръан Ӏама а дина, и Къуръанца Ӏамал, Ӏибадат деш верг. Цуьнца Ӏибадат деш верг, и нахана дӀахьоьхуш верг, нахана цу чохь долуш долу ахькамаш довзуьйтуш верг, и шух уггар гӀолехь верг ву шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано кхечу хьадисангахь боху: «يقال لصاحب القرآن يوم القيامة», кхана догӀучу къематденахь Къуръан Ӏамийна хила волуш волниг, я дуьззина Ӏама ца дойла цо, я Ӏамо ният долуш хуьлийла иза, я кӀеззиг Ӏамийна хуьлийла иза, я шен дагахь Ӏемаш вацахь, шен ницкъ балахьара и дагахь Ӏамор долуш ойланца а волуш, оцу Къуръанца Ӏибадат деш верг хуьлийла иза. Доьшуш ву иза, доьшуш ву иза. Даимана цу тӀехь дика тӀекхиа гӀерташ ву иза, и ша берриш шен Делан къинхетамца, вай дуьйцун долуш долчун юкъа богӀур бу шуна, бусалба вежарий. Оцу Къуръанах тасавелла хила волуш волниг цуьнга кхана догӀучу къематденахь эр ду-кх: «اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا». Ахь дуьнен чохь ма-дешшара, хаза хьайн мукъам бай, хьайн аз дай, хьайн Къуръан хьан деша. Хьан деша и Къуръан? Ахь Къуръан маца доьшу, оцу ялсаманенгахь хьалавер ву хьо даржангахь. «فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». И Къуръан дешарций, хӀора аят массаза доьшу, оцу ялсаманен даржанашкахь хьалавала, хьалаволийла хьо, хьалавер ву хьо бохург ду иза. Баккъала а, хьан дарж сацор ду хьуна ялсаманен чу хьан хьалавоьдуш, оцу даржанашкахь хьалавахар хьо сацор ву хьуна, хьан аяташ, хьуна дагахуьуш хила долуш долу, хьан аяташ чекхделлачу хенахь, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта билгалдаьккхина-кх вайна. И Къуръанах тасавелла хила волуш волчунна, и дика боху хир бу-кх, бусалба вежарий. Да шен доьзалхочун совгӀат до, машен оьцийла цо, гӀала йойла цо цунна, цӀенош дойла цо цунна, зуда ялайо, кхидерг дойла, дуккха совгӀаташ ду-кх дуьнен чохь. Оцу да шен доьзалхочунна уггар доккха дина долуш долу совгӀате хӀун ду, хӀай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематденахь и шега махь тойтина, и ялсаманега хьалавахийтар ду-кх. Цул а доккха совгӀат оцу дас, нанас шен доьзалхочунна дийр долуш дац шуна. Цул совнаха, и шен доьзалхо оцу Къуръанца иштта дуьнен чохь хьан ма дешийта а лаьа, хӀунда дуьнен чохь тоьллачу балха хила а лаьа, кхидерг лаьа, кхидерг лаьа, хӀан-хӀа, и ша дерриге Ӏаддитина кхана догӀучу къематденахь хьан шен доьзалхо АллахӀ Дала ялсаманен даржанашкахь иштта и Къуръан мел доьшу, и хьалаваха лаьаш хила волуш волчу и дас. И дика боху шен доьзалхочун бичи, оцу данний, нанний АллахӀ Дала бен болуш болу дика боху бу хаьа шуна, бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематденахь везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу дай-нанний тӀе коьрта хӀума туьллур ю-кх, таж туьллур ю царна, тӀе духарш духур ду царна. Тензаре чӀогӀа духарш ду уьш, шен тӀехь болуш болу цхьа бӀаьрг дуьнен чохь болуш болу берриге бахам гӀовш тоьхча а, хӀетте цуьнан мехе кхочур боцуш. И доьзалхочо Къуръан Ӏамийначун да-нана ду иза. И да-нана шаьш наха юккъе хьакъастина оццул шайна чӀогӀа лерам беш хилчи, цецдаьлла, хӀара дозалла шайна хӀунда ду те аьлчи, цаьрга эр ду-кх: «بأخذ ولدكم القرآن», хьан доьзалхочо, шу шун доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш ду хӀара дозалла шуна аьлла, бусалба вежарий. И дика боху хир бу-кх оцу дайшна. Амма тахана хьал хӀун ду? Хьуьжарш яьсса ю-кх вай. Хьуьжарш яьсса ю, бусалба вежарий. Миччахьа дӀагӀо шен хьуьжарш яьсса ю шуна. Вай доьзалша, вай массо а кхидерг хьалха доккху вай, Борьба хьалха йоккху вай, бокс хьалха йоккху вай, Къуръанна догӀу уггар тӀехьа ду вай, бусалба вежарий. Вай ийманаш гӀийла хилар ду иза. Вай доьзалхоша уггар дика болх бан нагахь санна лаахь, уггаре хьалха шайн доьзалш Къуръан Ӏамадойтийла аша, йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза. ВаллахӀи, дуьнен чохь дика болх хир ма бу шуна, кхана догӀучу къематдийнахь дика болх хир ма бу шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дикачуьнга. Бакъдолуш везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и Къуръан дуьйцуш дара вай. И Къуръан доссадар хьокъехь вайна кхаъ боккху Цо: «يا أيها الناس», ай нах, бохуш сийлахь волчу АллахӀ Дала кхойкху вайга: «قد جاءكم موعظة من ربكم», Шена гергара хьехам беа-кх шуьга. «وشفاء لما في الصدور», шу дегнашкахь долуш долчунна дарба долуш, «وهدى», нийсо йолуш, «ورحمة للمؤمنين», цуьнга ийман дилла хила болуш болчунна къинхетам болуш, Къуръан доссий Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхаънаш боху, вайга кхаъ баьккхина Цо. «فكان القرآن من أعظم النعم على البشر». Адамна АллахӀ Дала дина хила долуш долу ниӀматех уггар доккха ниӀмат ду иза. Уггар боккха дика болх бу иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀе Къуръан доссадар. «وكان انقطاع الوحي بموت النبي صلى الله عليه وسلم», и 23 шарахь охьадуьсуш хила долуш долу и Къуръан, и дӀахадарций, и дӀахаьдда вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхалхарций, иза уггар боккха бала бу-кх, уггар боккха сингаттам бу-кх иза адамна. ХӀунда аьлча АллахӀ Делегара, беркате хила волуш волчу АллахӀ Делегара охьайоьсуш хила долуш долу и беркат, и 23 шо дӀаваьллачул тӀаьхьа дӀахаьдда делахь, бусалба вежарий. «فطوبى لمن تمسك به وعمل بما فيه». Ма ирс долуш ву-кх, ма йоккха декъалалла ю-кх оцу Къуръанех тасавеллачунна, цу чохь долуш долчуьнца Ӏамал-Ӏибадат дина, и доьшуш хила волуш волчунна ма йоккха декъалалла ю-кх. Ткъа Делан Элча муха хилла те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанца? «ما قام أحد بالقرآن قيام رسولنا صلى الله عليه وسلم». Цхьа а вац хьуна Делан Элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Къуръане хьакъ дӀаделла. Делан Элча санна оцу Къуръан чохь долуш долчун ойла йина. Делан Элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан доьшуш хилла цхьа а вац-кх. Цхьа а вац Делан Элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан доьшуш Делах кхерарехь чӀогӀа велхаш хилла. Бакъдолуш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш муха дара аьлла, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏайшате хаьттина хилла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏайшас аьлла: «كان خلقه القرآن», цуьнан гӀиллакхаш ша дерриг шен Къуръан дара-кх аьлла. Къуръан чохь дерг, Къуръан чохь магийнарг, ца магийнарг ша дерриге и дара цуьнан гӀиллакхаш аьлла. Ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Делан Элчано элира шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Ибн МасӀуд, Къуръан дешахьа шена», – аьлла. Ша элира тӀаккха Делан Элчанна, ша муха доьшур ду Къуръан? Цуьнга доссина хила долуш долу Делан Элчанна Къуръан деша ша мила ву аьлла, жимма кхеравелла, ша элира: «Делан Элча, хьуна тӀе доссина хила долуш долу Къуръан, хьуна хьалха хьуна дӀадеша Къуръан ша мила ву?» – аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Ибн МасӀуд, дешахьа шена, кхечо доьшуш ладугӀуш хаза хета шена», – аьлла. Цул тӀаьхьа цо и аьлча, Делан Элчанан амран муьтӀахь хилла ша деша волавелира. Нисаъ сурат доьшуш вара ша, ша кхечира тӀаккха доьшуш: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا», – бохуш, оцу аятана ша тӀекхечира. Иза хӀун ду те аьлча, ай Мухьаммад, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанга деш къамел ду цу тӀехь. Ша хӀора умматан теш валор ву кхана догӀучу къематдийнахь. Оцу хӀора умматан теш мила ву? Оцу умматана ваийтина хила волуш волу элча, пайхамар ву-кх. Стен тӀехь тешалла дийр ду цо? ДӀакхачийна хилар. Дала бохург дӀакхачийна хилар, оцунна тӀехь тешалла дийр ду. Оцу кеппара, ай Мухьаммад, хьан умматан тӀехь тешалла деш шаьш хьо хьавалор ву-кх, хьан умматан тӀехь тешалла дайтур ду аьлла. И аят дешчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь туьйхира шега: «حسبك الآن, тоьар ду хьуна, Ибн МасӀуд», – аьлла. «فإذا عيناه تذرفان», ша хьалахьаьжира Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча чӀогӀа велхаш, бӀаьргаш хиш охьайохуш велхаш вара. Ӏабдуллах Шихир кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي». Цхьана дийнахь Делан Элча вай веара ша, и волчу веанчу нусме чу ваьллера ша, чу ваьллачу хенахь Делан Элча ламаз деш вара. «ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء». Ша тӀех чӀогӀа велхаш ша, ша кхехкаш хи чохь долуш долу яй кхехкарх терра, эс кеппара кийрахь кхехкаш велхаш вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكانت قراءته تدمع العيون وتصنع القلوب». Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза аз долуш хилла иза. Къуръан чӀогӀа хаза доьшуш хилла цо, оцу асхьабаша боху, Къуръан Делан Элчано доьшучу хенахь бӀаьрг белха ма белхара. Хьо ца вилхича, хьан бӀаьрг ша белха ма белхара, дог делха ма делхара. Ойла чӀогӀа тамалора. Джубайр бин МутӀимс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь маьркӀажа ламазехь Ат-Тур олуш хилла долуш долу сурат доьшуш вара иза. «فما سمعت أحدا أحسن صوتا منه». Цуьлла хаза аз долуш цкъа а хезна ма вац шена цхьа а. «فلما سمعته», тӀаккха ладугӀу ша вара цуьнга. И Къуръан чохь цхьа аят ду, Тур сурат чохь: «أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون», аьлла. Аса керста нахе бехк боккху сийлахьчу АллахӀ Дала боху. Шаьш цхьа мо кхоьллина а доцуш, шаьш кхолабелла бу уьш, я шаьш бу уьш кхуллуш берш бохуш, АллахӀ Дала керста нахе бехк боккхучу хенахь, оцу аятан кхаьччу хенахь, оцу хӀокху сахьабичо боху, Джубайрас боху: «كاد قلبي أن يطير». Шен дог шен кийрара араяккха оццул карзахдаьллера цо доьшуш хилла долуш долу, оцу хаза хилла долуш долу Къуръан оццул хаза доьшуш вара иза. Ай, бусалба вежарий, эцу замангахь хӀара цхьа дийцар дийцина чекхдоккхур ду вай. Эцу замангахь бусалба а ца хилла шуна и Джубайр. И муха хилла хьал аьлча, Бадрангахь хилла болуш болу тӀом чекхбаьллачу хенахь, Бадрангахь 70 йийсархо лаьцна вайчара толам а баьккхина, вайнаш Мединат юха хьабаьхкина хиллера. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шортта йийсархой бу хьалаьцна Маккара къурайший болуш болу бахархой бу уьш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн дуьйцуш хезна а хир ду иза, вай яхь хьегӀа а дина иза, оцу Маккахь ша даӀват еш волчу хенахь, оцу Маккахь болуш болчара шен ницкъ бина, я оцу уллехь хила йолуш йолу ТӀаиф олуш хила йолуш йолу шахьар чохь болчу, оцу наха тӀелоцур вац те ша, оцу чохь ма хьийзош ву ша, ша шен накъостий цара тӀелаьцча, циге дӀакхелхар вара ша, шен кхайкхам цигара дӀабийр бара ша аьлла, ойла а кхоллаелла, шен царна шен накъост Зайд эцна, и ТӀаифе ваханчу хенахь, цигахь болуш болчара бераш тӀехь тӀе хӀумаш етташ, тулгаш детташ, кӀажош цӀийш дуьзна, тӀе тулгаш диттина, сийсаз вина, и шахьар чуьра араваьккхина-кх иза. И шахьар чу ша араваьккхича цхьа дехар дина цо, ша-м шуьгара накъосталла деша веанера, шен накъосталла-м ца дира аша, делахь хьаьца Маккахь болуш болчу элашка, ша хӀокху иштта хӀан некъ бахьаш веана али, и мукъа ма алахьара, ша кхин чӀогӀа хьийзор вара цара аьлча, вукхара элира, муххале хоуьйтур ду шаьш аьлла, хаам байтира цара, таг вайтира цара, Делан Элчанна хьалха. ТӀаккха кхин тӀе гӀайгӀане хилла, оцу Маккичу муха гӀур ву те бохуш, ша бӀаьрзавелла хилла волуш волу хӀара, хӀокху вай вуьйцуш хилла волуш волу хӀара Джубайрин да МутӀам. Оцу МутӀаме хабар дахьийтира цо, хьайн Ӏуьналлица Макки чу вигахьара ахь ша аьлла. ХӀунда аьлча цхьана Ӏуьналлица чу ца вигча а, тӀаккха чу витур воцуш, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьйгаш кхийдор долуш, чӀогӀа оьгӀазбахана хьал хилла цигахь. Джубайрас шен накъостий, шен кӀентий гонахьа а баьхна, дуккха кӀентий хилла цуьнан, герзаш а веттина ваха а вахана, Делан Элчанна дуьхьал а вахана, Делан Элча, хьуна ша Ӏуьналлехь ву хьуна, хьуна куьг кховдийнарг шена куьг кховдийна ву хьуна аьлла, цуьнан Ӏуьналла деш Макки чу дӀавига хиллера иза. И гонахьа, шен накъостий гонахьа тарраш а даьккхина, Делан Элча Макки чу дӀавигчу хенахь, оцу Макки элаша аьлла хиллера: «ХӀара МутӀим, хьо Делан Элчанна тӀаьхьа-м ца ваьзна?» аьлла. Вукху МутӀимас аьлла, ша Делан Элчанна тӀаьхьа ца ваьзна, шегара Ӏуьналла дехна хӀокхо, делахь цундела ша Ӏуьналла дина, шен Ӏуьналлица чу вогӀуш ву хӀара, нагахь санна хӀокхунна тӀе куьг кховдийнарг шен мостагӀа ву шуна аьлла. ТӀаккха Макки элаша аьлла хиллера: «Дика ду, делахь хьан Ӏуьналлехь волуш волниг шаьш ша Ӏалаш вер ву», аьлла. Делан Элча иштта чу вига хиллера оцу Джубайрин дас МутӀимас. Цундела Делан Элчано аьлла хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дика болх бина хилла волуш волу стаг и керста хилча а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дицдеш ца хилла. Керста стаг шен дика болх бича а, хӀетте дуьхьал диканца бекхам беш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла хилла-кх, и йийсархой хьакъехь, и МутӀим велла хилла оцу замангахь, и МутӀим дийна валахьара, цхьана хенахь шена дина хилла долуш долу накъосталлин дуьхьал, хӀара 70 йийсархо дӀалур ма вара ша оцу МутӀимана аьлла. Цуьнан дӀалур ма вара ша иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и аьлла хиъча, Маккахь болуш болчара: «Хьо ваха везара, Джубайр, оцу МутӀиман кӀант хьо вара, вайн юкъарло дийцахьара ахь, барт бахьара ахь, вай йийсархо хьабаха», аьлла, хьо веача, хьо цуьнан кӀант ву. Делан Элчано и аьлла а ду, хьо вахча, вайн йийсархо хьалур бара аьлла, цундела юкъа ваьккхина а хилла иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь яйина-кх цуьнан. Цуьнан гӀуллакх чекхдаьккхина йийсархой, тӀаккха фидйат луш а дӀа а белла-кх цо. Цундела эццахь ша иза, эцу балхана машар бан, эцу юкъахь йийсархо хьабагӀа а, юкъал лело шен деца дош долу гергарло цаьршинна юкъахь хила бош болу, и бох бахьана долуша, веана хила вош волу Джубайрина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьшуш и аяташ хезачу хенахь, цо ша боху: «كاد قلبي يطير». Шен кийрара дог араеккха оццул карзах ма даьллера, оццул доггах доьшуш ма дара цо, оццул хаза доьшуш ма дара цо. «ووقر الإيمان في قلبي». И меттехь и ийман шен даг чу дизира аьлла. И меттехь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доьшуш хила дош долу и Къуръан, цуьнан хазалла, цуьнан хаза аз бахьана долуша, эццахь ийман диллина-кх цо. Веза-сийлахь хила вош волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезачарах дойла вай. Веза-сийлахь хила вош волчу АллахӀ Дала эцу Къуръанца Ӏамал-Ӏибадат динчарах, и доьшучарах, и Къуръан Ӏамош хила бош болнаш безачарах дойла вай. Веза-сийлахь хила вош волчу АллахӀ Дала. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور.